Ih hnoi nyei nduov Ging-Sou, yie haiz duqv mbenc nyauv deix nyei orqc, mbenc daaih weic zuqc camv deix liuz aqv. Yie ih hnoi yie ganh jienv naaiv guaaic jiez gorn waac mbuo buatc maaih i joux waac naaiv guaaic. Aav dangh taux yie gorngv jienv mingh, yie gorngv daauh joux waac ndaangc liuz nqa'haav aengx gorngv wuov joux. Mbuo gorngv taux mangc gaax, mbuo se zoux Giduc nyei sin, dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Da'nyeic joux, sin zaangc nyei nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei gong. Liuz mbuo mangc naaiv, liuz wuov jiez gorn waac, liuz wuov dauh gorngv taux dongh diuc hnyouv, mienh muoz-doic. Dongh diuc hnyouv se gorngv mbuo yietc norm sin zaangc naaic, fai mbuo benx yietc norm jiu-baang nyei mienh, yietc guanh mienh hnangv, yietc guanh mienh mbuo mv dongh hnyouv naaic, mbuo haaix nor haih mingh oc? Mbuo nyei yietc norm sin zaangc naaiv, mbuo nyei buoz-zaux m'zing yietc zungv m'normh za'baengx, mv dongh diuc hnyouv mbuo haaix nor juangc norm sin yiem? Mbuo juangc norm sin yiem oix zuqc dongh diuc hnyouv. Gorngv taux dongh diuc hnyouv, yie gorngv diuh gouv. Gorngv diuh gouv, hnangv daaih mv diuh gouv mbuo haiz jiex. Gorngv taux jai buoc aapv jaux. Jai buoc aapv jaux. Maaih mienh mbuo loz-hnoi naaic mingh maaiz ndiev mungv maaiz aapv naaic se aqc duqv dorh, aapv hlo nyei oc. Gorngv mbuo maaiz nor aqc gouv da'maaz mi'aqv duqv dorh nyei. Maaiz jaux. Dorh nzuonx mingh lungh muonz zanc mbuo dingc jienv mingh zorqv aapv jaux mingh dapv jienv jai ga'sie ndoqv bun jai buoc. Jai hnangv nor, jai ninh daaih mv hiuv fanh jaux hnangv ninh daaih buoc oc. Buoc zunx daaih nqa'haav, zunx daaih buatc daaix div fungc hnangv nor. Mbuo yietc gauh zunx daaih buatc fih hnamv nzunc aqv, zunx daaih duqv i norm nor nzuih-baengx ndongc naaic hlo, zaux ndongc naaic jangv. Mv mengh baeqc hnangv nor mbuo yungz gau dorn-jueiv fungc hnangv nor. Nzuih-baengx yaac jangv, zaux yaac hlo, mv baac maiv fungc zoux aqv. Zaux zuqc dorh yiem mbuo lauz, yiem norm lauz cuotv daaih, juangc norm lauz zunx daaih dorn. Dorh buatc daauh dangh aqv. Jiex nyeic kov kov dorn mingh haaix, buatc aapv dorn yaac zunc jienv mingh nyei. Nqa'haav gunv hlo gunv buatc aapv dorn gunv mv oix waac, weic zuqc aapv mv hiuv duqv jai nyei waac. Jai kov kov, aapv mv haiz mv hiuv. Jai aapv zoux aapv nyei. Jai yiem jai nyei, mv mengh mv baeqc nor dorh guai nor dorh jienv mingh. Dorh gau maaih hnoi aqv, njiec taux njaangh hlen. Aapv, aapv daaih yiem wuom ga'naaiv oc. Yietv buatc njaangh i norm dic dic daaih hungx jienv ndoqv copv ndiev mi'aqv. Jai maan daaih kokv tin kokv deic, mv hiuv duqv mbuox ninh dorn mingh ndortv ndiev daic aqv. Maiv hiuv. Weic haaix diuc gorngv mbuo seix zaangc mbuo mienh nyei maengc naaiv, mbuo juangc norm hlaax juangc jiu-baang naaiv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Aapv mv dongh hnyouv weic haaix nyungc? Ninh maiv hiuv duqv jai nyei waac, jai kokv kokv naaic ninh mv hiuv nyungc. Gorngv mbuo mienh nyei maengc dongh naaic se gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv hnangv deix aapv dorn. Jiu-baang maaih hnyouv mbuo yaac mv giouc, jiu-baang zoux hnyouv mbuo yaac mv giouc. Mv dongh diuc hnyouv. Gorngv taux dongh diuc hnyouv, mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo jiez gorn koi ziouc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv gengh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie ih hnoi faaux naaiv daaih dorh naaiv Ging-Sou gorngv taux yie mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Yie mbuo yaac juangc norm Ziouv nyei sin. Yietc norm sin yaac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, mv zeiz yietc nyungc hnangv. Hnangv naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo maaih ziex nzaangc ziex hoqc gong. Yie mbuo benx norm jiu-baang mienh, yie mbuo zuqc juangc jienv haaix nyungc yaac meih nyei, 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 meih nyei. Juangc jienv meih maaih lamh mun yie tengx meih, yie maaih lamh mun meih tengx yie. Meih goux yie goux meih. Hnangv naaiv mbuo cingx bun jiu-baang dongh diuc hnyouv jiu-baang. Ih hnoi yie oix longc deix Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 14 yiemc dangh gorngv jienv mingh, bun jiu-baang lomh nzoih bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc Ziouv, yie se mv zeiz cong-mengh, yie yaac mv zeiz zunh doz, mv baac taan bun jiu-baang caux jienv hiuv hnangv juangc jienv mangc. Laengz zingh Ziouv nyei, tov Ziouv bun Ziouv dorh yie daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc bieqc Ging-Sou oc. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Hnangv nor mbuo hiuv sin mbuo buatc maaih m'zing, maaih m'normh, maaih buoz, maaih nzaaux, maaih nzuih-baengx, maaih m'nqorngv, maaih mbu'zorng, maaih ziex nyungc gapv jienv. Jiu-baang, mbuo yaac hiuv duqv gorngv jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex nyungc. Mbuo maaih fin-saeng, Yiem Ging-Sou gorngv da'yietv nyungc, mbuo zuqc maaih gong-zoh. Da'nyeic nyungc, oix zuqc maaih douc waac mienh. Da'faam nyungc, mbuo zuqc maaih fin-saeng. Ih zanc mbuo maiv fin-saeng, mbuo caa yietc nyungc, mbuo caa nor mbu'ndongx nyei ndutv mingh. Wuov deix yietc zungv, yietc zungv mv deix hnangv, maiv mbuo maiv mbu'ndongx nyei. Mbuo zuqc daux gaux weic mbuo mbu'ndongx nyei. Mbuo qiemx zuqc jiu-baang maaih nyungc mv nzoih. Hnangv mbuo nyei m'zing maaih norm cuotv mingh nor, mbuo nyei buoz-zaux maaih buang juotc mingh nor, hnangv naaiv mbuo gauh zuqc dongh nzengc hnyouv mbuo zuqc. Se gorngv mbuo mv dongh nzengc hnyouv, mbuo hnangv nor haih zaangv duqv jiex nor maaih se jiu-baang. Mbuo zuqc dongh nzengc hnyouv. Liuz mbuo mangc 18, naaiv yie nziaamv jienv mingh oc, zuqc mbaih daaih maaih deix Ging-Sou naaic, Ging-Sou naaiv maaih deix naaic gorngv mingh ndaangc, maaih deix gorngv nqa'haav. Hnangv nor yie se zorqv daaih mbaih jienv liuz bun mbuo bieqc hnyouv ga'longx deix orqc. Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei eix, ei ninh ganh za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. Zeiz nyei saah gorngv duqv mengh fai mienh muoz-doic? Mv maaih haaix nyungc gorngv buoz caux jienv yietc nyungc juangc yietc norm dorngx yiem, ninh mv maaih hnangv naaic. M'zing hnangv caux zuqc baengx caux normh nzui jienv wuov ninh hnangv naaic. Oix zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, mv baac mbuo zuqc juangc jienv, zuqc dongh nzengc hnyouv. Zoux fin-saeng, zoux borng-buoz mienh, jiu-baang mienh gox, mienh m'sieqv dorn bieiv, dorh jueiv bieiv, mienh lunx bieiv, yietc zungv juangc jienv. Hnangv naaiv se hnyouv cuotv dauh gorngv dongh nzengc hnyouv. Liuz mbuo mangc njiec ga'ndiev 19, ih hnoi zuqc gorngv siepv deix orqc. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv haih benx sin aqv. Se gorngv maaih gorngv mbuo nyei yietc sin aeqv, maaih kungx maaih m'zing hnangv, maiv maaih ganh nyungc mbuo haih benx norm sin. Jiu-baang kungx fin-saeng hnangv, ninh maiv haih maaih norm jiu-baang. Kungx jiu-baang mienh gox hnangv, maiv maaih norm jiu-baang, mbuo zuqc maaih nzoih nzengc, mbuo se benx yietc norm jiu-baang. Hnangv naaiv mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang naaiv ih zanc mbuo qiemx zuqc gong-mienh camv nyei. Gong-mienh zoqc gorngv, mbuo nor, yie hiuv duqv hnamv daaih mbuo yaac caux jienv nzauh, yie yaac nzauh. Weic zuqc naaiv ih zanc mbuo gorngv geh jienv lungh ndiev nyei ziangh hoc yaac taux aqv, taux aqv, mbuo mangc lungh ndiev seix zaangc. Gorngv mborqv jaax nyei sic mv fingx caux fingx mborqv jaax yaac, Janx-Kaeqv mborqv gorngv ih zanc Janx-Taiv aengx jiez gorn mborqv jienv aqv. Janx-Taiv caux wuov Cambodia aengx mborqv jienv aqv. Mv fingx caux fingx mborqv, wuom yiemx naaiv yiemx wuov yaac taux daqv, douz ziec naaiv ziec wuov taux daqv. Yie oix bun mienh muoz-doic jaa tipv sienx fim, mv oix bun mbuo nyei sienx fim ndortv. Ging-Sou gorngv taux nqa'haav laai hnoi, heuc jiez Ziouv aac Ziouv, wuov deix mienh aah, maaih deix ninh mv hiuv mbuo. Hnangv naaiv yie cau fiem caux mienh muoz-doic lingh wuonh, yie mbuox mbuo, guangc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, guangc ziangh hoc daaih cuotv, guangc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, mv baac hnamv taux mbuo seix zaangc nyei jauv aqv. Weic zuqc hnangv hnoi taux mbuo gaengh ndaangc mbuo mv hiuv aqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie zungv yiem jienv mbuo gaengh ndaangc. Sai-gorx mbuo naaic gaax Ziouv, Meih haaix norm hnoi daaih? Haaix norm meih maaih hnyouv ziangh hoc cuotv mbuox deix yie mbuo? Taux wuov hnoi yie daaih mangc goiv hnyouv. Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih, mv haih mbuox mbuo, mv haih gorngv. Haaix norm ziouc daaih mv hiuv. Yie zungv yiem jienv gaengh ndaangc. Haaix norm dorngx ga'naaiv daic yiem wuov domh ziangh ngongh yiem wuov. Haaix norm dorngx maaih zuiz camv jiex, mienh zoux zuiz camv jiex, mbuo zuqc simv duqv mingh wuov. Mbuo mv hiuv duqv haaix norm dorngx maaih zuiz. Mbuo jangx zuqc ih hnoi Texas wuov wuom yiemx daic oc. Naaic yietc zungv yiem naaic mienh fai? Maaih guanh horc se yiem ganh norm dorngx daaih naaic mienh. Tin-Hungh mietc naaic. Hnangv naaic deix mienh nyei lingh wuonh naaic mbuo mbenc ziangx fai mv ziangx? Jiex hnangv daaih maaih deix zungv mbenc ziangx, maaih deix zungv mv mbenc. Hnangv naaic yie se gorngv cau fiem caux mienh muoz-doic korv-lienh nyei, mbuo dongh zoux juangc Tin-Hungh sienx mienh. Mbuo mv baac mbuo haaix dauh zuqc ndortv oc. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo juangc jiu-baang naaiv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv, mbuo mv haih benx jiu-baang. 25, hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo mbuox zaux yaac maiv dorngx nzaeng oc. Se gorngv zaux gorngv mbuox buoz, buoz gorngv mbuox zaux, ih hnoi yie mingh mbatc mbiauz, zaux deix huaanv deix horc mv dorh mbiauz, zaux mbuox haaix nor mbatc mbiauz. Zaux gorngv mbuox buoz, yie nyei buoz nyei zaux naaiv ih hnoi naaiv la'bieiv gaav zuqc mun haic, meih oix zuqc lorz ndie tix hietv. Buoz mv guen mv sic mv dongh hnyouv, mbuo haih zorc. Oix zuqc sin zaangc, oix zuqc meih zorc yie zorc meih, meih tengx yie tengx meih, meih korv-lienh yie korv-lienh meih, Maaih hnyouv caux bouc mbuo gorngv dorngc, laanh guangc zuiz bun laanh, juangc jienv zoux, juangc jienv seix jiu-baang, mv duqv bungx lorz. Mienh muoz-doic, mbuo nyei lingh wuonh naaiv za'gengh longc jienv haic. Se gorngv liemh zeih wuom njunh njunh nyei taux Janx-Lauv kaux gorngv, Janx-Lauv gorngv, maiv hiuv duqv. Zinh ndaangc naaic maiv wuom maiv yiem jiex dorngx, ih zanc yaac yiem. Zinh ndaangc naaic yiem yaac mv ndongc naaiv seix, ih zanc mv ndongc naaiv seix, lungh muonz liemh zeih njunh njunh nyei daaih. Bueix nyorng lungh muonz wuov deix zuqc guangc maengc nzengc mi'aqv. Lungh hnoi wuov zanc wuov deix naaiv se maaih qangx biaux, maaih qangx biaux cuotv buatc biaux. Lungh muonz zanc njormh mingh mv hiuv, za'naaic mingh nzengc. Gengh korv-lienh haic mbuo lingh wuonh mienh muoz-doic. Mbuo benx jiu-baang mbuo mv duqv namx hnyouv, oix zuqc jien fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo, meih goux yie goux meih, mbuo yaac hnamv taux mbuo nyei buonv-sin naaiv, haaix norm dorngx naaic gauh la'hlopv maac, mbuo yaac gauh oix zuqc fioux maac. Haaix norm dorngx mv nzengc, mbuo yaac gauh oix zuqc fioux. Zeiz saah? Mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh naaic, gengh longc jienv nyei. Mbuo juangc gong zoux mienh naaiv, mbuo cin-maanc cin, cin-maanc cing maiv dungx caeqv oc. Mbuo mangc jienv Janx nyei gorngv mv dungx caeqv, duqv bun nqoi. Mbuo zuqc juangc jienv. Se gorngv mbuo mv juangc hnangv nor, yietc dauh diuc hnyouv, mbuo nor haih benx jiu-baang. Jiu-baang nor haih mingh, mbuo yie qiemx zuqc meih, qiemx zuqc yie, qiemx zuqc meih. Meih mv duqv laaic gorngv yie mv qiemx zuqc meih, yie qiemx zuqc meih nyei. Yie hnamv daaih meih yaac qiemx zuqc ganh dauh, nor meih qiemx yie qiemx meih oc. Mbuo mangc ga'ndiev, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Mbuo dauh dauh mienh nyei gong, Singx Lingh ceix bun mbuo. Singx Lingh ceix horpc nyei, fin-saeng nyei gong, daaih fin-saeng daaih zoux fin-saeng ninh zunh doz njaaux mienh. Yiem buonv-deic zunh doz njaaux jiu-baang, njaaux ninh jiu-baang hnangv fin-saeng njaaux mbuo. Zunh cuotv guoqv nyei wuov deix ninh daaih maaih cuotv guoqv nyei gong, ninh daaih mingh zunh doz cuotv guoqv. Mv baac mbuo ni, mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv juangc jienv, juangc jienv fu-sux jiu-baang nyei gong. Zingh nyeic bun daaih mv fih hnangv oc. Mv baac zoux gong oix zuqc zoux fih hnangv, juangc jienv. Se gorngv yietc dauh ganh zoux haaix mingh, mbuo gorngv taux yietc dauh mienh ganh mv haih lorqc, mienh muoz-doic, jiu-baang ziex dauh nyei mbuo bun haih benx jiu-baang. Hnangv nor mbuo jiu-baang mienh zuqc dongh diuc hnyouv liuz, Singx Lingh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic mbuo zuqc goux longx. Mbuo mangc, yie mv gorngv wuov, mv doqc wuov, ninh mbuox yie doqc gorngv ndaangc hnangv. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mienh muoz-doic, meih duqv zipv fin-saeng nyei gong, meih oix zuqc mangc jienv meih doz zunh, meih oix zuqc goux longx, mv duqv bungx ndortv. Taux meih ziangh hoc meih gengh oix zuqc zunh doz. Jiu-baang qiemx zuqc meih gapv huon, qiemx zuqc meih dorh mienh sienx Yesu, qiemx zuqc jiex wuom mienh leiz, qiemx zuqc nyanc singx hnaangx, meih oix zuqc zoux, meih goux longx meih norm gong. Ganh norm meih zoux mv hingh mv benx hnyouv, mv baac dongh meih maaih mbuox laengz jienv norm naaic meih oix zuqc goux longx. Mv duqv sueih binc bungx jienv hnangv fu'jueiv longc toi nor, bun jienv longc nzuiz nzunc hnangv guangc jienv nor, mv guei naaiv sic muoz gauh toi jiex mbuov nzengc. Mbuo nyei gong zungv jiex mbuov nzunc baav. Meih nyei gong mbuo mv goux. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax mv deix Ging-Sou nor gorngv meih nyei zuqc goux longx. Meih duqv hnyouv zingh nyeic haih tengx duqv zuqc jiu-baang, meih oix zuqc tengx oc. Mienh qiemx zuqc meih. Yie haaix zanc yaac yiem nyei hnyouv jangx taux mbuo mienh naaiv maaih jaax-zinh naaiv, mienh ceng mbuo dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo corc guai cong-mengh longx nyei ziangh hoc, mbuo mienh qiemx zuqc hnyouv mbuo tengx mienh za'gengh maaih jaax-zinh. Mbuo nyei mbuox haaix zanc mienh nzamc jienv mbuo nyei mbuox. Mv dauh naaiv ninh maaih cong-mengh yaac hnyouv longx, mbuo haaix zanc heuc taux hnyouv ninh yaac tengx mbuo. Mbuo lunx nyei ziangh hoc maaih jaax-zinh baangh lunx zoux aqv. Gorngv zuov taux gox mv maaih jaax-zinh aqv. Gorngv waac yaac mv mbui, yaac mv maaih qaqv aqv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc baac mv duqv zuov gox, mienh muoz-doic. Oix zuqc lunx, zoux Tin-Hungh gong oix zuqc baangh lunx, mv duqv zuov taux gox. Baangh lunx mbuo zuqc zoux aqv. Mbuo maaih hnyouv zingh nyeic tengx haaix dauh, mbuo zuqc longc tengx mienh aqv. Mv duqv gorngv mienh zunc mbuo hnamv haaix nor, mienh zunc jiu-baang gong naaic, mbuo mienh zunc mbuo yaac mv guen. Sueih binc mienh zoux jiu-baang maaih hnyouv mbenc nyanc mbenc hopv mbuo mv guen, mv zeiz mbuo zuqc yiem wuov. Haaix jangx mbuo caux jienv Su^naa mbuo kaeqv gorngv, mbuo yiem wuov, mbuo dongh nzoih tengx nyei gong, tengx jienv doic. Yie zoux meih yiem wuov, meih zoux yie yiem wuov. Ninh mbuo ih hnoi nzunc mbuo bieqc taux mbuo nyei sin zaangc nyei, maaih biaa nyungc fiem-fingx fai zoux nyei eix leiz. Bieqc taux sin zaangc. Sin zaangc da'yietv mbuo mangc taux nzuih, caux nzuih-baengx caux mbietc nyei eix leiz. Nzunc naaiv gengh hoqc taux mbuo yietc norm sin nyei gong. Mv baac dangh nqa'haav mbuo mangc gaax hnangv nor. Sin, nzuih caux mbietc, mienh muoz-doic, nzuih caux mbietc yiem Lomaa, wuov Yaagorpc Sou da'faam zaang da'yietv mingh taux 12, gorngv mbuo mangc longx nor mbuo buatc nzengc. Mv baac yie gorngv mv nzengc, zuqc camv haic. Mbuo hiuv duqv nzuih hnangv nor. Maaz ndongc wuov henv, ninh zungv haih tor jienv mbuo. Mv baac mbuo geh jienv ninh, mbuo oix ninh mingh haaix, mbuo baeng ninh mingh, zuqc mbuo zorqv hnaangx kouv dapv jienv nzuih. Ngongh ni, ngongh mbuo oix ninh laih lingh. Mbuo zorqv mbiuc cunx jienv, mbuo baeng ninh mingh haaix, ninh mingh haaix, laih lingh laih lingh. Nzangv ni, nzangv ndongc wuov hlo. Jiex yie gorngv jiex nor, domh nzangv yie ndiev koiv, janx longc mv dien nzangv-mbienc hnangv hlo, norm nzangv ndaic hlo, nzangv-mbienc faix nyei. Domh nziaaux yaac ndongc wuov hlo buonc, mv baac ei ninh nyei hnyouv ninh oix goiv mingh haaix, yaac mingh nyei. Nzangv-ndaix jiex guaax lungh ndongc wuov hlo, ninh oix goiv mingh haaix bung, oix teunh haaix bung, ninh waan wuov ndaangc ding, goiv nqa'haav wuov, diqv dien mbienc nqa'haav wuov, hnangv mbuo back trailer nor, mbuo waan mingh zaaix ninh mingh mbiaauc, waan mingh mbiaauc ninh mingh zaaix. Nzangv-ndaix ndongc naaic hlo. Mbuo mienh yaac gunv duqv njiec nyei. Mv baac mbuo nyei mbienc naaiv, mbuo nyei mbienc naaiv diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mv nyungc douz yietc liuz ziec jienv mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh hnangv nor. Dauh dauh mienh hnangv nor, yie ganh yaac hnangv nor. Mbuo nyei nzuih naaic maaih coc mbuo nzuih naaic haih gorngv dorngc mienh. Mbuo nyei nzuih naaic maaih deix mbuo gorngv hlang, bun mbuo nyei gorx-youz mv buangv hnyouv. Mbuo nyei nzuih naaic mbuo yaac haih nzaeng jaax. Mbuo nyei nzuih naaic haih gorngv waac-huv. Zeiz saah? Mbuo nyei nzuih naaiv za'gengh orqv haic. Mbuo nyei nzuih naaiv maiv maaih haaix dauh gunv duqv jienv. Se gorngv haaix dauh yietc liuz mv gorngv dorngc jiex haaix dauh, dauh naaic benx gengh dunh yunh nyei. Ninh gengh haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Mv baac mbienc naaiv mbuo za'gengh aqc gunv. Mbuo mv haih dunx gorngv yie mv gorngv dorngc haaix dauh. Mbuo mv haih dunx joux. Mv baac mbuo haih gorngv, gorngv yie gorngv dorngc meih nor, yie hiuv nor, yie tov zuiz meih. Mbuo haih zoux naaic nyei. Mv baac yie ganh yaac mv haih dunx gorngv yie yietc liuz mv gorngv dorngc jiex haaix dauh. Yie mv maaih haaix dauh haih dunx. Mv baac dangh mbuo gorngv taux gorngv waac zoqc mienh nor, gauh gorngv dorngc mienh zoqc deix. Gorngv waac camv nor, gauh gorngv dorngc mienh camv deix. Dangh mbuo buatc nyei oc, mbuo bieqc mangc. Yie gorngv deix nzuih nyei eix leiz ndaangc liuz, dangh mbuo mangc jienv mingh. Mbuo mangc Yaagorpc Sou da'1 zaang 26, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Mbuo hiuv duqv Cong-Mengh Sou 15 zaang gorngv taux Tin-Hungh bungx m'zing mangc jienv naaiv norm dorngx. Ninh yaac mangc jienv kuv mienh, yaac mangc jienv orqv mienh. Mbuo nyei nzuih naaic se gorngv mbuo gorngv kuv waac, gorngv longx nyei waac, bun mienh maaih maengc ziangh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv buov longh buov dangv waac, bun mienh nyei mba'nziu mbaaix. Nzuih, laaix nzuih. Yie ganh naaiv nzuih ba'laqc camv gauh nzunc baav yie gorngv nzuih, gorngv liuz nzuih mingh, bueix mueic mv njormh maah. Gorngv liuz mv joux waac nzuih mingh qaqv corng aqv, yie muonz mv joux waac naaiv mv horpc gorngv, mv baac gorngv mi'aqv, siou mv nzuonx. Liuz ziangh muonz bueix mv njormh mbienv bung yaac mv njormh mbienv bung laaix nyei nzuih. Nzuih naaiv mbuo gengh zuqc gunv nyei, nzuih naaiv gengh aqc nyei. Gorngv waac zoqc mienh nor, dorngc mienh gauh zoqc oc. Hnangv yie nor gorngv waac camv, dorngc mienh gauh camv. Mv baac mv haih haaix dauh mbuox yie. Se gorngv yie gorngv dorngc mbuo nor, meih gunv daaih mbuox yie, yie tov zuiz meih lorqc. Weic zuqc tov zuiz naaic mbuo haih ni oc. Dunx jienv mv gorngv dorngc mbuo mv haih. Mv jangx bungx jiex, mv jangx bungx jiex nyei bun mbuo mangc. Naaiv mbuo doqc dangh liuz mbuo jiex ganh kang, mbuo gorngv taux mbuo, mbuo zuqc gunv nzuih. Se gorngv mbuo mv gunv nzuih, mbuo sienx duqv ndongc haaix longx yaac maiv lamh longc lorqc. Mbuo zoux fin-saeng mbuo hnoi-hnoi gorngv dorngc mienh yaac maiv lamh longc lorqc. Weic zuqc mbuo gorngv dorngc mienh camv naaic, mienh se mv oix muangx mbuo waac. Jiu-baang mienh gox, meih gorngv dorngc mienh camv naaic, mienh mv beiv fuqv meih. Siepv-siepv nyei muangx maiv dungx zoux nzuih siepv. Mbuo mangc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv dungx zoux hnyouv beqv, maiv dungx zoux nzuih siepv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem ga'ndiev ndau. Weic naaiv meih oix zuqc gorngv waac zoqc nyei. Ni, haaix jiex gorngv taux, mbuo mv haih dunx mv gorngv dorngc mienh, mv baac mbuo gorngv waac zoqc deix nor aengx gauh yaauc deix. Yie ganh naaiv nzunc mv baac caux doic yie nor gorngv waac, nyei waac naaic haiz cuotv cuotv hingh nyei, maaih deix i joux zoux joux njapv jienv cuotv yaac maaih. Weic zuqc yie gorngv waac camv haic, gorngv waac siepv haic. Yie haih gauh haih gorngv dorngc mienh, mv baac yie haiz mbuo maaih ziex dauh gorngv waac zoqc, yie gengh a'hneiv haic mbuo. Gorngv waac zoqc nyei mienh, dorngc mienh gauh zoqc. Gorngv waac zoqc deix oc. Jang yie porv mengh ndaangc mi'aqv, mv nzunc yie doqc deix siepv deix weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc ndongc haaix camv. Da'nyeic, m'zing ni, mienh muoz-doic, m'zing eix leiz ni. M'zing nyei eix leiz, mienh muoz-doic, m'zing nyei eix leiz naaic yie ganh yaac nzorng. Mbuo zinh ndaangc lunx naaic m'zing njang naaic gengh mbienc gau, cunx simv yaac hec, faaux jiex mbong, faaux duqv ndoqv mbatc mbiauz, nyatv duqv hec. Ih zanc mv dorh m'nziux naaiv mangc mv buatc nyatv. Nzorng gorngv m'zing, mbuo gox deix ninh mbuo za'gengh mv tengx nyei mbuo. M'zing yaac haih nduov mienh baamz zuiz, mienh muoz-doic. M'zing naaiv orqv haic, m'zing yaac hnyouv hepc, m'zing nyei fiem-fingx. Hnyouv hepc gorngv maiv hnyouv bieqc duqv. Ninh yaac mv longc doic, ninh yaac mv mbuo dauh caux ninh benx doic. M'zing naaiv hnyouv hepc. M'zing naaic mbuo yaac longc m'zing liemh mienh. M'zing zoux zuiz. M'zing yaac haih mingh cienh naaiv cienh wuov. Aav dangh ninh mingh mangc buatc haaix dauh maaiz duqv cie nzueic, nzuonx daaih ninh mv duqv bueix mueic njormh, laaix m'zing yaac bueix njormh fih hnangv, mueic jieqv oc. Mbuo buatc haaix nyungc nzueic naaic, m'zing buatc haaix nyungc nzueic naaic, hnyouv ziouc hanc wuov nyungc. Buatc mienh nyei biauv hlo, mbuo nyei hnyouv yaac hanc naaic, mienh nyei siang-biauv mbuo hanc naaic. M'zing naaiv maaih yietc diuc lunx njang tengx mbuo longx nyei, mv baac gox daaih mbuov daaih yaac mv tengx mbuo. M'zing yaac nduov mienh baamz zuiz. Gorngv taux m'zing nyei fiem-fingx hnangv nor oc. Mbuo mangc gaax Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 21 yiemc, Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. A'jang yie gorngv deix ndaangc mi'aqv. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo haih mbuox haaix dauh gorngv yie mv qiemx zuqc meih? Ih zanc mbuo zuqc gorngv yie gauh qiemx zuqc meih. Ih zanc mbuo tiuv daaih gorngv, se gorngv m'zing gorngv yie mv qiemx zuqc longc meih nyungc, meih ganh haih zoux fai? Yietc norm sin meih ganh m'zing meih haih zoux nyungc, mbuo mv haih benx norm sin. Kungx yietc dauh mienh mv haih benx norm jiu-baang. Mbuo zuqc meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Mbuo mv haih gorngv yie mv qiemx meih. Yie mbuo gengh qiemx zuqc gorngv mbuo mienh muoz-doic. Zih hnyangx mbuo ginv gong, yie oix mbuo fungx mbuo bieqc daaih caux jienv ginv camv deix. Jiu-baang hlo longx yaauc, Tin-Hungh ceix fuqv weic zuqc Tin-Hungh oix hnangv mbuo nor zoux. Mbuo mv duqv gorngv yie mv qiemx zuqc meih. Mbuo gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv, mbuo haih zoux, mbuo zoux jienv mingh, mbuo haih duqv mienh camv zoux gong yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc. Mbuo mangc gaax Maako, se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc bueix guangc mingh. Zoqc norm m'zing mv baac duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv corc gauh longx deix mi'aqv. I norm m'zing zuqc zoi njiec deic nyuoqc. M'zing, laaix mbuo nyei m'zing. M'zing nduov mbuo baamz zuiz. Njang m'zing nduov mienh zoux zuiz. Mangc camv, mangc haaix nyungc nzueic nduov mbuo zoux dorngc sic. M'zing yaac cienh naaiv cienh wuov, cienh ziex nyungc orqc. Hnangv naaiv maiv horpc, Ging-Sou gorngv mv horpc. M'zing yaac longc jienv nyei orqc. Gorngv mbuo mv gunv nor, m'zing mv baac haih nduov mbuo baamz zuiz nyei, hoic mbuo nyei. Da'nyeic Bide, mbuo mangc gaax naaiv, ninh mbuo nyei m'zing kungx cien-sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv. Ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh zioux aqv. M'zing, laaix m'zing maaih ziex diuc, mbuo nyei m'zing nduov mbuo baamz zuiz. M'zing yaac kungx cienh naaiv cienh wuov, mv horpc zuqc cienh nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc wuov nyungc ga'naaiv janx wuov, Yiu-Lopc wuov nyungc janx nor mingh haaix ndau, mbuo m'sieqv dorn naaic nor zorqv naaiv gomv jienv, mv bun mangc haaix dauh, mv bun mangc haaix dauh, mangc, mangc nor, lov jienv mangc. Ninh mbuo fingx mienh ninh mbuo hnangv nor hanc. Mv baac mbuo ih zanc pou-tong mbuo mv hnangv nor hanc, mv baac mbuo ganh oix zuqc gunv mienh m'zing. Haaix nyungc horpc mangc, mangc, mv horpc mbuo mv mangc. M'zing naaiv maaih haih nduov mbuo baamz zuiz nyei, m'zing ziex nyungc zoux hoic mbuo orqc. Mbuo gorngv mv horpc zuqc cienh nyei, mbuo mv duqv cienh. Da'faam, mbu'zorng ni, mbu'zorng eix leiz ni, mienh muoz-doic, ih hnoi gengh hoqc taux mbuo nyei yietc sin nyei jauv naaic hnangv longx, mv baac maaih buoz la'zanc mv gaengh hoqc. Mbu'zorng nyei eix leiz longx nyei, mienh muoz-doic. Mbu'zorng naaic ninh mv haih nimc win, ninh mv haih zoux doqc mienh. Ninh haih ginv mienh nyei waac longx fai, longx fai mv longx. Mienh nyei waac longx naaic ninh zaangh bieqc. Haaix nyungc ga'naaiv ndaang naaic ninh hnomv bieqc sortv bieqc daaih, mv baac zueiz ninh biomv cuotv mi'aqv, ninh mv ziou. Mbu'zorng naaic fiem-fingx longx. Mbu'zorng naaic haih tengx mbuo hnomv, hnomv nziaaux. Gorngv hnomv nziaaux, mbu'zorng, mbu'zorng tengx mbuo hnomv nziaaux, ninh haih hnomv haaix nyungc sox fai mv gaengh sox. Ninh haih hnomv zuqc cuotv mangc mv buatc nyei sic. Mangc mv buatc sic maaih haaix nyungc? Ninh haih hnomv zuqc cuotv hnangv mbuo gorngv sic fai color fai wuov njaamh, dinc. Ninh haih hnomv cuotv domh zueih sui, domh zueih maeng, domh zueih yangh, domh zueih mbuov, domh zueih nyiemz, domh zueih laengc. Ninh haih hnomv cuotv nzengc mbuox mbuo. Mbuo yangh jauv mingh, jauv zaangc maaih dauh ga'naaiv daic, daic maengx ninh jiex nziaaux daaih, ninh haih mbuox mbuo gorngv, Ov, naaiv maaih ga'naaiv daic yiem deix dorngx. Mbu'zorng naaiv fiem-fingx longx, mbuo maaih mbu'zorng fiem-fingx naaiv gengh longx nyei. Gorngv dangh nqa'haav mbuo mangc gaax nor, mbu'zorng fiem-fingx maaih hnangv naaiv orqc. Mv baac mbu'zorng naaiv gengh longx haic, maiv hnyouv gorngv camv ndongc haaix yiem naaiv bun mienh muoz-doic duqv hoqc. Ko^lin^to mbuo mangc, se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih hnomv nziaaux? Mbuo zorngv hnomv nziaaux, mbuo hnomv nziaaux. Jangx mbuo gorngv taux yietc sin nyei jauv naaic maaih ziex nyungc. Mbuo hoqc taux yietc sin nyei, mbuo zanc hoqc mbu'zorng, hoqc m'normh, hoqc m'nqorngv. Mbuo hnamv daaih mbu'zorng tengx mbuo hnomv nziaaux, tengx mbuo tauv qiex. Mienh muoz-doic mbu'zorng za'gengh longx haic yiem mbuo sin, se gorngv haaix dauh mv maaih mbu'zorng, yaac mv benx mangc. Yaac se gorngv mbuo mv maaih mbu'zorng, mbuo yaac mv haih tauv qiex. Mbu'zorng naaic mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh yaac tengx mbuo hnangv loz. Mbuo gox daaih ninh yaac tengx mbuo hnangv loz, tengx mbuo tauv qiex yungz mbuo maengc. Se gorngv mbuo buatc mienh bueix jienv ndiev horngh morz naaic, zorqv ga'naaiv zaaux jienv mbuo mbu'zorng naaic, maiv zeiz mbu'zorng mv oix zoux, naaic mba'nziu mv papv qiex faaux. Ninh mv gaux daaih zuqc longc naaic tengx jienv sorqv daaih oc. Mbu'zorng ninh daaih hnangv loz, mbu'zorng mv tiuv fiem-fingx, mv tiuv eix leiz. Yietc liuz hnangv wuov mbu'zorng hnyouv dingc nyei. Mbuo mangc gaax da'feix, m'normh, m'normh nyei eix leiz, mienh muoz-doic, mbuo hoqc taux m'normh nyei eix leiz. Mbuo jangx jienv mbuo hoqc m'normh nyei eix leiz. M'normh naaic nduov longx nyei. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo lunx nyei ziangh hoc m'normh laic naaic gengh maaih jaax-zinh haic. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo haiz. Faaux jiex mbong mingh buonv orv zueiz jienv mbopv ngamv ndau guaax, bung yie aqv ga'naaiv ndortv yaac mv duqv. Bung ga'naaiv ndortv mbuo mangc mbuo buonv daic aqv. Ih zanc naaiv gox daaih mbopv bungx zongh biouv wuov zuqc bungx hlo nyungc, mv hlo nor mbuo zungv muangx haiz. M'normh ndung daaih gox daaih gengh maiv tengx mbuo. Yie mbuo, mbuo m'normh naaiv mv baac m'normh aengx maaih eix leiz mv yaac wuov nyungc. M'normh naaic ninh ba'laqc oix muangx waac-huv gorngv. Se gorngv mienh gorngv kuv waac nor ninh mv oix muangx. Mv baac mienh gorngv mv benx nyei waac naaic, gorngv kuanv tien fai gorngv waac-huv naaic ninh oix muangx daaih. Gorngv daaih mv nangc nqaengc muangx, mv nangc haiz naaic ninh qaqv mingh ndeng muangx. M'normh naaic maaih diuc mv benx. Yiem mbuo sin naaic, m'normh naaic zoux deix sic bun mbuo. Mbuo buatc haaix dauh, buatc wuov dauh caux wuov dauh gorngv nyei waac, mbuo daaih hnyouv mv longx, haaix zanc mbuo pien bueix naaic, janx ninh gorngv nyei. M'normh ndeng muangx aqv. M'normh naaic gengh oix cienh muangx waac-huv. M'normh yaac oix muangx kuv muangx, m'zing yaac oix mangc nzueic, nzuih baengx oix nyanc kuv, mbu'zorng oix hnomv nziaaux. Mv baac maaih deix naaic mv tengx mbuo. Nzunc baav mbuo muangx liuz nzuonx daaih, bueix mv njormh hnangv jaa gorngv nor. Zaangh waac-huv nzuonx daaih bueix mv njormh hnamv mv baeqc ziangh muonz, zoux zoux dangh gux mienh ndau haic liuz nzuonx daaih bueix mv njormh. Ih muonz mv njormh zeiz hiuv. Cingx haaix dauh gorngv liuz hnyouv ih muonz daaih ziangh muonz mv njormh. M'normh zaangh mv benx nyei jauv nzuonx daaih bun ninh ziangh muonz bueix mv njormh. M'normh naaic haih zoux zuiz hoic mbuo, mbuo nyei sin zaangc nyei. Mbuo nyei sin zaangc naaiv mbuo ganh zuqc goux longx. M'normh naaiv yaac maaih nyungc eix leiz zoux hoic mbuo. Mbuo zuqc hoqc hiuv duqv taux liuz dingc hnoi mbuo haaix nyungc horpc zuqc haiz, mbuo haiz mv horpc zuqc haiz naaic mbuo mv duqv muangx. Yie zinh ndaangc naaic yie zoux faix fu'jueiv naaic, yiem njiec jorm oix muangx gau mienh gorngv sic. Mienh laangz zongx maaih haaix dauh sic nor baeng faaux mienh gox biauv gorngv, yie oix mingh muangx gau laaix zuqc nyei maa mborqv sic nzunc yie oc. Weic zuqc oix muangx ganh mbuo gorngv haaix nyungc. Caux fu'jueiv doic tiux tiux ninh tiux mingh taux huaav mingh, bingx jienv ninh mbuo nor gengh naaic bungx nor muangx ganh mbuo hnangv nor gorngv gorngv haaix nyungc. M'normh naaic oix muangx gau pli-plai, m'normh naaic maaih yietc diuc longx. Lunx nyei tengx duqv mbuo nyei gox daaih ndung mingh aengx mv benx hoic gau mbuo mv baac m'normh naaic mbuo sin zaangc ga'naaiv naaic hnangv nor. Liuz mbuo mangc da'hmz ni, da'hmz mbuo gorngv taux Yesu nyei eix leiz. Yesu nyei eix leiz se maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Yesu kungx maaih longx jauv Yesu. Mbuo maaih ganh nyungc, jangx wuov deix nyungc-nyungc nyei maengc naaic mbuo yaac maaih nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei maengc yiem haaix nyungc dorngx gauh camv. Se gorngv yiem haaix nyungc dorngx gauh camv, mbuo horpc zaangh horpc siou, mbuo siou mv horpc siou mbuo zorqv nqoi, bun mbuo njien-youh baengh orn nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu maengc nyungc-nyungc benx dunh yunh nzengc, nyungc-nyungc longx nzengc. Mbuo nyei maengc yiem Yesu, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh ni oc. Tin-Hungh seix Singx Lingh bun mbuo yietc dauh maaih yietc dauh zingh nyeic jiu-baang, mbuo zuqc zoux gong, mbuo zuqc muangx Yesu waac, gan longx Yesu. Mbuo zuqc zuangv Yesu, mv duqv hnangv jangx deix nor aqv. Juangc norm lauz zunx daaih mv baac hlo deix, ninh nyei fiem-fingx ganh nyungc zunc ninh maiv zeiz jai, ninh aapv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc zoux jai, mbuo mv duqv benx wuov deix i norm aapv. Mbuo zuqc mienh gorngv hnyouv jiu-baang maaih hnyouv zuqc juangc jienv zoux. Mv duqv gorngv maa kuv kuv mbuo hungx jienv ndoqv mingh, mingh lorz dih hnoi mbuo coux coux zoux cuotv daaih hoic mbuo ganh, cuotv sic fai buangh hnyouv daaih hoic mbuo ganh, hoic mbuo ganh nyei sin zaangc kouv, hoic mbuo ganh nzauh kouv. Mbuo zuqc zuangv Yesu. Mbuo mangc gaax, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 14 yiemc. Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv za'gengh maaih leiz longx gorngv mbuo mienh-doic. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo baamh mienh, fungx Ziouv Yesu njiec baamh gen, dorh kuv fienx zunh buangv lungh ndiev njaaux sai-gorx mbuo zoux zunh kuv fienx nyei jauv, duqv njoux nyei jauv, bun lingh wuonh duqv njoux nyei jauv mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo maanc mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mbuo duqv njoux. Hnangv naaic mbuo caux Yesu, mbuo sienx Yesu, Yesu daic mingh buo hnoi biopv jienv paan nangh nzuonx tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo jiex wuom nyei leiz, yiem wuom cuotv. Mbuo nyei loz-maengc naaiv mbuo zuqc caux Yesu ding jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Ih zanc mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv, mbuo zuqc zuangv Yesu. Mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh hnamv mienh hnyouv, longc norm hnyouv gunv jienv mbuo. Norm mbuo maaih norm hnyouv gunv jienv mbuo liuz, mbuo aengx hnamv ganh dauh. Meih hnamv yie, hnamv meih. Da'yietv mbuo hnamv mbuo caux mbuo hmuangv doic ndaangc, mbuo hnamv mbuo hmuangv doic ndaangc. Liuz daaih mbuo aengx hnamv njiec jiu-baang. Aav dangh mbuo aengx hnamv cuotv taux mv sienx nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnamv hnangv nyei. Juangc jienv meih hnamv yie, hnamv meih, mbuo zuqc zuangv Yesu. Ih hnoi yie gorngv nyei wuov, camv daaih weic zuqc jangx mbuo aengx kaeqv, mbuo aengx gorngv ziex ziex nyungc mbuo dorh nzung aengx taan deix wuov mbuo nyei fongc horc jauv nyei nyaanh liuz, yie gaanv jienv caangv jienv gorngv camv nyei. Wuov yie hnamv daaih naaiv yaac daaih mbuo dongh nzoih hoqc jiex nyei oc. Mbuo hoqc jiex deix jauv mbuo bieqc hnyouv nyei. Mbuo zuqc zuangv Yesu hnangv Yesu nor, weic zuqc Yesu hnamv mienh nyei hnyouv zanc jienv mbuo, zanc jienv mbuo hnyouv. Zorqv Yesu nyei hnamv, zorqv Yesu maengc, zorqv Yesu hnamv mienh zanc jienv mbuo yietc liuz duqv bun cuotv. Haaix zanc mbuo caux gorx-youz gorngv haaix nyungc, caux mbuo caux gorx-youz gorngv haaix nyungc mv horpc, mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo zuqc maaih Yesu hnamv mienh hnyouv, meih hnamv yie, hnamv meih. Se gorngv mbuo hnamv mienh nyei hnyouv camv, mbuo zuqc haih guangc mienh zuiz camv, weic zuqc yie hnamv meih, yie mv longc meih zuiz oc. Meih yaac korv-lienh yie, meih mv longc yie zuiz. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei nzuih ni, jangx mbuo gorngv taux mbuo nzuih, mbuo hiuv duqv mbietc ndongc naaic orqv naaic mv baac mbietc yaac mv nangc duqv nyaah oc. Mbietc yaac hnoi zuqc nyaah ngaatc jienv ninh. Mv baac ninh daaih ciouv, ciouv naaiv ciouv wuov, jangx mbuo gorngv nor, gorngv waac gorngv nyungc gorngv nyungc gorngv mv yaauc nyei waac, laaix mbietc, laaix mbuo ganh gunv duqv mbuo ganh nyei mbietc. Nyaah yaac hnoi ngaatc jienv mbietc, mv baac mbietc yaac mv haih nouz nyaah. Mbuo gorngv ih hnoi hoqc taux buonv-sin nyei jauv, hoqc taux mbuo maaih nyei jauv, ninh yietc zungv bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv mbuo, jauv mbuo juangc jienv longx. Hnamv daaih mv deix nor mbuo dauh dauh duqv paanx jiex nzengc. Yie ganh zinh ndaangc naaic hnoi-hnoi zuqc nyaah ngaatc mbietc oc, haaix zanc zuqc mun jienv weic zuqc mbietc naaic orqv haic. Se daaih nyaah se nauc duqv ninh hnangv, dingh nyungc maiv hnyouv nauc duqv, mbuo ganh zungv gunv njiec. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv nyungc hnyouv yietc liuz zanc jienv mbuo nyei maengc siou jienv duqv buangh. Hnangv naaiv mbuo zuqc daaih laanh caux laanh haih juangc jienv yiem. Liuz wuov nzengc aqv, orqc, ziangx aqv mbuo. Mbuo mangc gaax, nzengc aqv. Mienh muoz-doic, beiv mangc mbuo ganh. Haaix gorngv beiv mangc mbuo ganh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Yie ganh nyei maengc nor, naaiv deix yietc zungv yie maaih nyei maengc yiem mv deix ga'naaiv nzengc. Yesu nyei maengc yie yaac maaih deix nyei, mv maaih camv aqv. Wuov deix nyungc-nyungc maengc yie yaac maaih nyei. Yie naaic, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc yiem haaix nyungc dorngx camv nor, mbuo manc-manc zorc oc, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc yiem nzuih baengx camv fai?